Nyob zoo peb tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa, cov kws saib saib YouTube na. Lub sij hawm no kuv yuav qhia peb los mus txhais ib co ntaub ntawv. Nej yog ib tug phooj ywg kws nej ua hauj lwm nrog rau, nej nyob rau lub teb chaws twg na yom, es nej muaj phooj ywg nrog cov phooj ywg xov Facebook na yom, los yog nej muaj phooj ywg nrog rau lwm tug, los yog nej yog ib tug kawm ntaub ntawv es nej tsis tshua paub tshais pes tsawg es muaj cov phooj ywg lawv ho ua ntawv tuaj rau koj los koj tsis paub tshais, es koj ho yuav ua li cas thiaj paub txhais yom. Ces ua ntej tshwj xeeb mas koj yuav tsum mus hauv lub nyuag no na. Lub nyuag no ces yog ib lub uas kuv, nws yuav txhais rau koj. Ces koj yuav tsum mus rau lub ntawd na. Ces lub no ntag kiag na, lub no kiag ces koj thiaj li yuav mus tau na. Ua ntej thaum koj yuav mus muaj lub no ces koj yuav tsum mus hauv lub CH Play no yom, lub Google Play no yom, lub Google Play no yom, hauv no na. Ces koj mus tib teg hauv lub Google Play no na yom. Ces kuv lub tsis muaj internet ces kuv lub cov no nws tsis tawm na, nws tsis tawm rau nej no. Ces yog tias nej lub muaj internet nej qheb ces nej yuav mus rau saum no na, saum thawj thawj no. Nej mus rau saum no ces nej sau ntawv li no na, nej sau li no, nej sau tias Code Lam no yom. Nej sau tias no na, thov txim na, no yom, no yom. Nej sau li no na, nej sau li no tag ces nej rov qab neem sau li no thiab, sau li no. Sau li no na, nej sau li no ces, nej sau li no ces nej mus rau ntawm kws qhov nrhiav xwb no yom, qhov nrhiav ces nej cia li mus nrhiav xwb na. Nej mus nrhiav tau ces nej pom nws yuav tawm tuaj nyob no, nws yuav tawm tuaj nyob no na. Ces nej muab tiv tab rau ntawm no na yom. Nej nyem lub no kom nws los rau hauv nej lub xov tooj na. Ces nej nyem tau ntawd tag ces nws yuav muaj los li kuv lub no na. Nws yuav muaj los li nkaus lub no na. Lub no na. Lub no ces tej zaum nej yeej, lub no yom, lub no kiag ntag yom. Ces peb mus qheb na. Thaum nej qheb mas nej cov muaj internet mas nws, nej cov kws muaj internet na yom, nej cov kws muaj internet na yom, ces nws yuav, tej no na yom, tej no nws yuav ntsuab ntsuab xis lub no na yom. Ces kuv qhia rau nej na, ntawm no ces yog tus tib neeg uas hais no na. Ntawm no yog lus Askiv, ces koj, nws yog txhais koj cov lus na yom, tus no yog tus txhais na yom. Ces tus no ces yog tus hais, es tus no ces nws yuav muab ntseev ua lus Fab Kis los yog lus Askiv los yog lus Meskas na yom. Ces koj sav hloov kom tus no nws ho mus rau tom no, no ces koj yuav tsum, los rau hauv no, no ces koj yuav tsum nias rau ntawm lub no yom, tib teg rau nws hloov na yom. Tam sim no Askiv nyob sab no lawm, ces tam sim no tus txhais yuav tsum yog Viaj Nam lawm yom. Ces koj mus txhais na yom. Peb mus txhais ib lo lus na. Ces tam sim no peb txhais os, peb txhais ces peb mus kiag ntawm kab no sau npe xwb yom. Peb sau xwb yom. Nej tib teg rau ces nws tawm tuaj li no na. Nws tawm tuaj li no ces koj sau npe na, koj nyem sau na, koj sau kom nws txhais, koj sau lus nws yuav txhais rau koj na yom. Koj sau tias, peb sau tias nyob zoo seb peb sau lus Meskas peb sau li no, hey no yom, lo no yom. Nws twb tawm no ne yom. Koj sau tias hello no ces nws twb tawm no ne yom. Ces los los hauv qab no ces nws twb tias xin chào no yom. Ces yog ib qho zoo kawg na. Ces peb rov qab nim mus sau dua saib yom. Yes no xwb hais cas no yom. Yes no yom. Yes. Ok, twb tawm no ne. Yeej yooj yim xwb ne. Yes no ces yog đúng no yom. Peb rov mus sau lub thiab. Peb rov mus sau lub sim saib puas tsuam na. Lub no na. Ok. Ok no nws twb tawm no yom. Tawm no tias được no, tau kawg. Ok no ces được no na. Ces nws txhais li no xwb yom. Ces peb ua tsaug ntau yom, peb yog tias peb xav yuav nws txhais tau zoo tshaj na yom, yog txhais tau ntau ntau yam lus na yom. Qhov no kuv tsuas siv li Việt Nam thiab Askiv xwb yom. Ces yog tias nej xav mus siv ntau na yom, nej siv ntau ntau ces nej mus hauv no na. Cov no na, tag nrho cov no na, cov no puav leej ces ib huam yog li os. Ces nej xav yuav yam twg ces nej download kiag los xwb. Nej xav yuav yam twg ces nej download kiag los xwb na, muaj ntau ntau yam li yom. Ntau ntau kawg nkaus li. Nej xav yuav yam twg los muaj tag nrho na. Muaj ntau ntau yam tib neeg li lus nyob hauv no na yom. Muaj tag nrho peb Hmoob li na. Peb mus nrhiav seb peb Hmoob li nyob qhov twg lawm na. Nws yuav txhais tau los ua peb lus Hmoob huv tib si na. Peb Hmoob tsis muaj teb tsis muaj chaw los Google yeej paub txog peb huv tib si na yom. Zoo nkaus li os, kuv lub tsis muaj internet es nws tsis zeem Hmoob li rau hauv no sub na yom. Tab sis yog tias nej mus nrhiav tau internet na, ces nws yuav muaj tag nrho ntau ntau na. Muaj tag nrho peb, nej saib tias tiếng Hư Mông no ces lus Hmoob no ces nws yuav txhais du lug rau koj. Koj download ces koj download los tej lub no xwb, koj tib teg tib teg tus no xwb ces nws yuav los ces koj tsis muaj xam nyas los yog tsis muaj wifi los yog tsis muaj internet ces koj yeej siv tau tag nrho li na. Koj ho ua siab ntev thiab koj ho